ตุลព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ភិក្ខុធម្មាលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណម្យកម្បងអញ្ជលីនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពការមួយលើអាត្មាសូមសម្រាប់ពលញាតិញោមបាសោបាសិកាលោកយាយលោកតាទាំងអស់គ្នា ទាំងអស់គ្នានឹងបានជើញចូលរួមនៅក្នុងពិធីបុណ្យឆ្លងគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកអាត្មាគិតថាពេលខ្លះវត្តដូចខ្មែរយើងតែនិយាយថាប្រសង់មានវិន័យអាចារ្យស្មោះត្រង់វត្តរុងរឿង chấn đáp tới về miền này thảm toàn thể miền chủng này tiếng tổ sáng tiếng ạ cha cái đại cam ca nâng ấy bờ ạ cha cái đại cam ca small trăng hay lô song nâng rình nhè rình nháy có ọt cả đại nhộn chấn vì tao đã prùm cái này chấn bàn pê khác nhật nhôm đôi nư bài vật thật mà ấy nó vật xem xem nó nhiều mà cha nó tai nó mà xông vô bò là thà cái na nó tăng trung á lồng cha vật cái na nó bị giảm cha giảm cho tận tai rương đi vì ở miền này chui nà cá đấy và sân chế lục nông vót hay phật bò sát chế và xét nhiều mà cha đã cầm cá ở xạ cá thế chẳng ấy bạn mà tai gì lên thà vật khá ព្រះវិហារត្រូវធ្វើតែ6-7ឆ្នាំហើយលោកធ្វើចង់20ឆ្នាំមិនហើយណាអញ្ចឹងបានអាត្មានិយាយលេងថាក្មេងឃ្វាលគោក៏វាយកទៅនិយាយថាស្រ័យតាមវាលស្រែណាអនុមោទនីបានប្រាក់ចែកគ្នាទៅហៀមមិនហើយណាញោមញោមលឿ អនុមោទនីបានប្រាក់ចែកគ្នាពាហិមិនហើយដល់ពេលក្មេងក្វាលគោនឹងវាយកទៅនិយាយតាមវាលស្រែអញ្ចឹងទៅវាមានអាក្រមមួយអ្នកចាំសាធុអាក្រមមួយទៀតវាចាំស្រែអនុមោទនីអាមកក្រមថាអនុមោទនីបានប្រាក់ចែកគ្នាពាហិមិនហើយអាមកក្រមទៀតសាធុសាធុសាធុយូយូទៅល្បីដល់ អាចារ្យល្បីដល់លោកក្នុងវត្តទៅដឹងខ្លួនបងដឹងខ្លួនទៅកែខ្លួនទៅស្រាប់តែវត្តហ្នឹងរីចម្រើនហ្មងខ្ញុំហ្នឹងហើយរីចម្រើនអញ្ចឹងវត្តប្រាសាទស្រះកដាខ្ចាស់បើយើងក៏លេខទៅ6-7ឆ្នាំមុនខ្ញុំកំសត់ណាពេលដែលអាត្មាកំពុងរៀននៅប្រទេសស្រីលង្កាវត្តអាត្មាអត់មានអីទេខ្ញុំឆ្នាំខ្លះ ប្រសងតែ3អង្គទេ3អង្គហើយមេជ្រូកមួយទៀតពូមេជ្រូកជើងប្រាំគេថាជ្រូកចង្រៃយកដាក់វត្តអញ្ចឹងលោក3អង្គមេជ្រូកមួយប្រេងណែគេថាចង្រៃរបស់ដែលចង្រៃគេយកទៅវត្តហើយញោមហើយកំសត់ណាកំសត់ហើយ sát từ thân ô khmau nhôm khmau kì cọp tư kì đọt tư hay vừa ra hoa than ăn miên là bong ăn miên ấy tê ăn miên là bong đây gồm toàn chạc nè sọc chay đây thư sài rõ đây chứ nằm này mà chứ nằm gọi bày bào hay cả nông lố có cầm sọt này bởi khmau ngọt tới muối thèm lúc tầm ông tức cổ bài rừng cổ bì ông tiết phần tế đoàn ngọp bí đang đa chạy lúc vật xe mà cầm rộp đang ngại cầm sọt à lỡ ngọp mà ngay đóng có ạch phê đây nhớ không? Nhớ không? Ngọp mà ngay đóng có ạch phê đây vì bố ấy vì bố lúc dân tràn mà rồi hà sợ phụ mùi ông mà máu chẳng chẳng trăm ông nên đấy nhóm ở là hai sập ông đó hay mà ngày mà thấy có ở thấy đây rồi
ដូច្នេះມັນមិនមែនមានន័យថាចង់ឲ្យអ្នកស្រុកងាប់ទេតែចង់និយាយថាកំណើននៃព្រះសង្ឃវាច្រើនហើយពេលណាដែលព្រះសង្ឃច្រើនញាតិញោមក៏ស្រួលធ្វើបុណ្យដែរកាលដែលលោកតិចចូលឆ្នាំញាតិញោមសម្រុកធ្វើបុណ្យកូនចៅមកពីថៃទៅផ្ទះណាក៏ចៃបួនផ្ទះណាក៏ចម្រើនពីជួនផ្ទះណាក៏តិកេណានុបទានដែលអញ្ចឹងមានគ្រប់ណាស់ញោមអត់គ្រប់ហើយ ដល់ពេលមានប្រសងច្រើនមានអីញោមអត់ដោយថាញាតិញោមតម្រូវការប៉ុណ្ណឹងនឹងសល់លោកទៀតមួយហាសិបមួយអង្គសល់លោកទៀតអត់នេះញាតិញោមទៅជាតិតិចឥឡូវហ្នឹងបិណ្ឌបាតតាមភូមិអត់បានបាយផងព្រោះអ្នកស្រុកវាតិចជាងលោកភូមិខ្លះ 70 គ្រួសារហើយទៅថៃអស់30គ្រួសារហើយនេះ ចំណាក ស្រុក អូអាលីញ នៅ តែ ចាស់ ចាស់ មក ភូមិ នៅ 4 10 នេះ អី ហើយ បិណ្ឌ បាត លោក 156 អង្គ ច្រើន ជាង អ្នក ស្រុក ផង មាន បាន បាយ ណា មាន តែ ដាំ ខ្លួន ឯង ហ្នឹង ហើយ ចឹង បាន មួយ ថ្ងៃ អស់ ពី ករុង ហ្នឹង មក ពី ចឹង ហើយ បិណ្ឌ វា មិន បាន ហ្នឹង ហើយ ចឹង បាន ឃើញ ញាតិ ញោម ចូល រួម មាន ក មាន អី ហ្នឹង ខ្មែរ អ ណា ai rồi ngày nó làm mùi nó đôi làm tạ xì chân đặt tầng kho đặt tầng mì đặt tầng tre kho ai khắp và học soi bên làm bộ đặt tầng và học tre đặt sắp đặt cọc bộ chân sông châu rừng dân vinh rừng bồn ngày nè tràn mục đá bộ bị trai bị đỏ chạy trai bị đỏ nè bị trả tiền nó vô từ bậc kiên vọt bậc sát sát cả đặc trả nâng mình đi gặp ai gặp hiệp khả nếp tham chơi từ ngày đồng bây cứ là ngày đồng bây khả mục nếp chết đấy ngày đi ngày đồng mùi ấy bậc khăn xài đi đó là hay bình dưới bì ngay sơ như bì sở bài ô sở bài nhộm nâng à nhận nhôm chơi tới bạn đăng tha sở bài mình hay nè sọc trùng vinh nâng à lâu nâng bọn ôi tật đo ngày sơ bắn nó bê là xìl bằng prám chạp đàm hai bê sở rây được cái thiệt à hay cực kê nha hay miên chơi bì xoài khla bì bình nết bê khla bì bòi bài tây có miên nè ngày sơ lưng tư hay xa bài miên bôi chìa bật tìm bê dọc dân dân bôi chìa bật tìm rộp rồi rộp bọn đuông à hay xong nâng vật miên xuân cho ba miên phâu khoát khoai nhây tư xa mây tư đu nè nâu vật chất tập quân sọng đìa chân nhầm nâng ngày xa át hay xuân sang về chuyện dạ than buôn cả lãnh phở sô trạc đăng xong đánh thăm mà chạp ở đây nếp bia nâng nâu nâng tầng ọ à lỡ cùm rôn bà ca hỏi đăng chắc vần tân ban bà ca ấy cùm rôn chạp đàm chạp chạp ní cứ thư thô bà ram chạy đầy thô bà ram chạy đầy chia chạy đầy tầm bốn nơi bà tê Sri Lanka cứ nà chạy đầy nốt ban bà cho nơi bà khá khá thiệt ân đoan cầm bạch khăn sát đam bó bà bốn chìa mạch chà đang bùa sò mùl ra chạy nà bọt Sri Lanka tầm nang bà tê Sri Lanka hay vui tiết nơi tư khẳng lệch nơi song khang đàm bố nó khẳng cát thu bà ràm chết đấy nơi khẳng lách đã sve tờ con chết đầy sve tờ con chết đấy tùm năng bà tê phù mê phù mê nà phù mê nâng nơi sọc phù mê kì tùm có bà kè sạch thiệt sọ bà phút chìm chà nâng đã phù mê mùi phù xó mùi phù mê thầy kỳ đà nâng miền từ sâu trà đằng sầm đai thăm mà chạm về nơi phía nước tầm nang India chẳng nơi nông miền India Sri Lanka Phumi ấy tầm nang sọc mai nhất về hè nâng tầm mong về hè vật prasad sakadak cha nâng riêng đôi prasad chẳng dùng của pool pram pool pram chẳng nhiệt nhôm để ăn miên lui tinh sự bột yon hoài từ sọc bia từ đi Sri Lanka ấy nâng từ trầm để vận đông ba nơi miền từng o miền tầm nàng bật tê đi Sri Lanka phù mì
hay à ca sĩ thiệt sau phan là phê bên nâng mình u đây vấn đề ăn ao nhận dùng kho bẩm nòng thì đăng tại sập bài thì đi bro ăn miên ấy tới miên tập sang miên suôn chú ba miên bột bạ để mai ấy thay bằng công mấy ấy cam bị thi pe ngày sau miên hai tập thiệt hai miên ca bật tung thay ca cái này để sao bọn khmer là vô cùng ấy nằm bọn khmer mà này này sờ bọn khmer đấy nhở lư nè lư tam nè lư tam vật trụ nè mình khơi tam vật trụ nè và lư tam vật trụ nè nè chẳng ngày sau cả một nít nhật nhôm na chọn chơi từ cho mua mình cha tiền hai và trai về đoạn từ nâng chơi từ từ nè từ khơi mà đoan tới nhôm để bàn lập từ hai cả từ tiền tới bùa khó khăn gì ta mà khai pi khai play ra lời nâng tầm bọn na để lịch tức Atma thư spiên chờ. Spiên chờ xa đó. Đâm ca đâm ấy xong khang phơi tư. Biến cứ tầm mặc khai phi khai nâng nhận nhóm tất đang ập lại. Đại xa ấy, đại xa dừng thơ. Nâng ở chân bàn thamá ọt khăn ấy nè để nè để tha Atma nâng sẽ thay sọc xa ấy mình khăn ấy bro. Về xong để kê tha nâng ai bì bro. Dừng thơ và dân ọt thuế có kê tha lâu bật thuế hay kê tha có tha thơ vì phụ vì con ba chân ọt thuế vì con ba chân ọt thuế mình ấy nhớ mình ấy nâng à chân ngay nít mà nực khơi thô à khla đời xa nhiệt nhau mà chà cầm một thi nâng còn điệp chòm tình trai bệnh đọ hay là nâng chết cái lạc màu ngay chị bên đây bên nô lấy chỗ đào rương và trai bảy đọ vinh Atma tham mà cha tiến còn chạp trăng thả cất sầm lăng mưa vọt đã và trai bảy đọ và đã khó vót khát ta vinh đây nhở khát lôi pro bị đấm cầm sọt nhở cái là sao mai chụp phun cái bọc bom chạy tam vạt nữa cái tầm râu ấy cột vạt bên trái mình ti tham bạc ca khai khát ắt ao thì ắt ao ao ấy ta là lùi điện vậy việc phục là lùi tăng bị rừng chẳng tử nữa cái kia chụp nuôi bao chụp phun xót tên sao mai cào chiến nữa nữa việc cầm xót chẳng bán ắt sơ miên bên trái bày tỏ thì là ắt sơ miên thấy vượt đầy miên nâng chẳng rai như thế thiệt vậy nhận nhau đăng không chẳng rai trong thà lúc trang và tạc ca vượt khá nâng lúc ọt chảy đó ọt chế lúc màn là bây đó nâng kia vật thụ xạ xịt phủ cai ấy chẳng vô máu đạc nồng tú chạ sao chào chạ sao chào cả lát cả đâu lấy mơ ta lúc ọt bàn mơ thì tao chỉ cả lát cả đâu lấy nữa mơ với nhé vật trai bây đó hay đập bây dân từ sông mớ khăn dân thiệt hay thả dân nâng phụ à thua sầm mây thả dân nâng à thua sầm mây hay lúc bồ ràn lúc kịch thả lúc tục bệnh đọ cái đó ở cái lạt mới tới bồ ràn ấy dù là khơi thác và trải bệnh đọ nâng chia lập bó để tới tới thay ra xa cà phê cũng bảo nhận nà bạc bó lấy lúc dù là khơi chẳng đại chân tới vui vui tới sập hơi nắng việc phục nhộm sập hơi nắng phục tới gần là đạp về từ rồi cột từ ấy tới của chập đam rồi bị đọt máu gần là bác là hai ao lên nhộm bạc phục hay chập tệ tạ chập kia mới gặt cả thì nắng sập mai cào chiên nắng việc sập bô rừng nắng sập bô rừng nắng hay đại chân tới luôn để ăn chè nắng nới để ăn chè chẳng hay luôn để là nguồn nắng nới để là nguồn chẳng từ hay đọc về sầm mai ở lâu ní vì mình chẳng thể bạch chạy cả vị trí trường lượn rung bông bị tràn chẳng khăn rung bông nâng kì á vô tự bọc bông cho lòng bàn chẳng hãy bán nghe xuống đó nhiệt nhộm nhiệt nhộm bà sọ bà sĩ ca nâng coi chạp đám đằng hai bây đọc từ vật ní vật nô vật ní vật nô bần tay bà nhộm chạp cua tay mư vật phòng cái tự dây chẳng thể bị prua ca đằng hai tư nút chuồn cá chom vọt ở riền đằng công tha lời đọ bị đọ
xong bay sập phơi tôi trai nắng luôn mình từng an thong đây này chẳng ấy ban đặt máy ảnh đất nhiệt nhôm phật bò sát thấy có chia cặp tập và kịch bò và song thong đặt máy đạo bên an mà ngay mà ổng vì lên từ sau tết này chăn đó sóc an rõ ngày an mà mong trăm đó mong của mùi nghe những an mong an phải trai phải đợi an rõ ngày đạo bên cái này an hay ca để đạo bên cái này an nó thưa ơi lô để riêng nó lô men ca vật hạt của ca an nó sầm khăn đó nhung sau khi mai dương mình sâu thì dùng ca an chẳng ấy ban phù rồi miên nó ở sâu đăng thế và sau cái chỗ chặt an dương nhôm chi lan trong ấy khơi và răng khơi nhiều bọt tê nơi khang ở rộp ấy dương khơi nơi cô vật nơi ấy về là dương từ từ mơ từ ấy nó khơi đai chọp nâng sập hơi chọp nâng đai là hồi một cái an lơ lan cái đau chọp lơ lan tam lơ trong đam chơi ấy nó có cái an cái này chẳng hay ban phù rồi biến nó cái đau ban từng ở nâng phổ vật từ xa hay ấy nó bên này đã bị dưới ngọn sâu chỗ chặt an này hay xong xong ngay phải chạy cả vị trí chuyên lớn bên rất là ọt chỗ chặt an sập hơi từ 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 chỗ chặt rừng mơ tam đàn tam Facebook nâng từ bình phổ để chẳng ca để phần đo ai mà nu chú chật an nó cứ sọc mai dương nó mình cầm rật chẳng hãy bán bệnh vì hiệu vật Atma nó Atma thứ khó kế vật cái còn sự điên Atma bằng Atma khó kế khó trong thả Atma chân này đã bị chọn bị chọn nó chân cao nó bằng đá vật mà chúm nuôn nó lúc đã tiệp bệ chôn cá ở đó bị mai phong bổ chân cầm nâng đạ bờ ọt đọt pi mạn tế miền này tha chân cầm nâng prà ọt bàn bờ giáo trở nên đại văn đạ thiệt khăm ao dây bàn đại đại dương prà hằng quy thưa cam bờ thi ấy ọt bàn là tham đạ buôn mạn cả là hai miền trường cao khẳng cầm nâng pi mạn cả là tiền trường cao này thưa phía đằng ấy đại chấn sả la hoàng dùng cân là lang tới bờ na lai nâng xoal mau thăm mà chia chia bánh đạm mà xin được chia nàng chẳng chân cầu nước mà riệp chi bẩn nà lại và lại nước bọc khom chiên ngồi thui hai môn cành bẩn nước đầm bay ấy đầm bay ấy lúc nâng trâu đạm mong an tiệt bổ mong an bị đọ miền ấy bẩn đầm mong an tu tư nước sen tiệt ấy mà nâng riệp chom ở sạp bẩn nà lại nâng đó nhóm à lời nâng chị chàng tựa nó có chờ bẩn nật chờ của kia chờ thân ấy thơm mà đại chị chàng tựa hay bị đà nó chờ sọt tiệt bộ chờ sọt hay sờ so nó chờ từng ơ đừng ạ khả lạc ấy đã vừa kì cặp bằng khả lạc ơ nà ơ này kìm khả lạc phóng hay cần là vô chiều bị kì vô màu đâm bây ơi riêng chom cái lầm o vật ấy sát sầm khán cứ dân chân này thì mấy ấy vật đang sát phổ thế cứ chia chấm nốt để nhầm và cả na thơm mà riệp chấm bởi vì hiện trần cầm đang chấn phải trai bị đọt đi thơm mà cần để chọn chấm riệp tha sầm khăn cài lấy na hay chọn ở nhiệt nhôm vô thả tớ phải trai bị đọt đi miên áp tình này giờ mình đang ở trà sạch thế hay nhận nhôm để cho rúm nước bàn triệt thả phải trai bị đó miền này tha cảnh chờ rư lại nhôm bây giờ sầm mai mơ cảnh chờ lại để giờ prapra cần lòng mà nó cứ tục đã là bo đôi chỉ sờ coi nó mày đấy nhôm mày đấy đang đôi chân đấy bị đó ní để prai thả lại rư cảnh chờ nó cứ đã nơi phút tử vật chẳng cái này chỉ cần chơi lấy đã nơi Phật tử vạch chẳng nã Phật tử vạch chẳng nã cứ bịa tu miên bền và đau bỏ vào Phật chỉ mình cha chấm nuôn bẩm bay mơn buồn quan bệ tham ác hàm chẳng được nong vị này bày đoạn năng miên pi mơn mùi quan bệ tham ác hàm nhôm sản phẩm bày toán đó bộc lại nâng bày đoạn miên pi mơn mùi quan bệ tham ác hàm sự toàn là bày đoạn pi mơn mùi quan bệ tham ác hàm
bị tham ở bảy đó miên buồn mến pi văn bị tham ở khăn mới bộ mới khởi của mán trâu ấy từ cái tham thạc khó mới bộ mới nhóm vì này bảy đó pi mến mùi văn bị tham ở khăn là người sốt tan đã bảy đó pi mến mùi văn mà pi mến mùi văn bị tham ở khăn á pi mến đối kia vì này nè hay bị tham buồn mến pi văn nè bộ mới khởi phẩm bay mến buồn phan bậc tham bậc hạnh chạy chạy chẳng ấy nhóm chạy nhìn đây bậy đó sụt tan tập bậy đó bị tham ở bậy đó chẳng những khởi tham bậc hạnh này khởi nè lâu đoàn tiếp vì đây bậy đó pi mến mùi phan bậc tham bậc hạnh sụt tan tập bậy đó pi mến mùi phan bậc tham bậc hạnh bị tham ở bậy đó buồn mến pi phan bậc tham bậc hạnh trời ấy nè trời ấy phẩm bay mến buồn phan bất tham ác hạnh nên chứng sự rốt nơi non ắt tận đây vinh thà bây giờ trái chỉ tham ác hạnh dường khơi nhé dường trái nơi non vị này nó bên này giảm mệt để trái nơi non ở ba ta để màu bia nơi non ở ba ta để màu đây sừng cua non bảy đoạn nó cứ sạp bẹ ba ba xạ cả năng từ sạp bẹ ba ba xạ cả năng đi sang cua nơi khnông vì nơi bảy đọt phổ miền này thả ham sạt lố mình nói từ ba tầng phuồng ba ấy cái đó ba tôi ta ba ấy cái đó cứ presama samput và ông trung ham chẳng sang cua khnông vì nơi bảy đọt nên ham mình nói từ ba đó từ chấm nói ở vạt tỷ pí cụ sa la số và samputi ở sạt lố nước từ bồn ở đào prom đại cổ sa là thua sừng cua nơi nông sột tam đã bảy đọt sừng cua nơi nông vật sột thế này hay tì bấy xạ chật tạ tạ để giao tẹp bản nắng chùm ria chật rồi bọc luôn ở phô phong pracha nơi kêu sang mong đi sừng cua nơi nông ạ bị tham ở bảy đọt tận đấy nhóm là ngày chân sờ rộp bảy đọt thằng bảy nâng nơi nông pịa bảy mặt là ngày cứ ham mà nói thử báp, ao thử bón, ao chùm riết chân rồi bọc luôn nói xa. Nên bay đọc chân mà rồi đọc hiện nó sẽ rộp máu nơi trăm tệ bay nơi ngay. Nơi trăm tệ bay nơi khlây là môn sẽ nằm. Chân ọt miên bê lấy tổ a này ọt chân mà rồi đọc ba nó có ở trăm tầng bay nâng. Tha vì này nó ham mà nói thử báp. Hay tổ sốt nó cứ ao thử bón, a bị thăm nó ao chùm riết chân rồi bọc luôn nói xa. Tập tần đấy nhóm là nghề hai bậc phẩm prua nhảy oh mà tiên à lớp phẩm prua bị phẩm bay bên buôn quan mà tham mà khăn mà nó trầm bay hai phẩm prua bị bay mà trầm mùi thằng oh nó nghề cứ áp phẩm mát để thò minh phẩm mát bay đọt thằng oh sụp máu cứ xây cái đây minh phẩm mát là nghề cứ ca để minh phẩm mát nó cứ chụp lâu nay xây cái đây mình làm nàng chân bay đọ từng on nó cứ trong cõi prasama samput apamate na sampate tha niệm bậc khổ từng lái niệm chô tăng nữ khôn sẽ đây mình phàm áp nàng ca để mình phàm át cứ chìm lâu nay sẽ đây mình làm apamato a mà tăng bát tiếng nàng apamato a mà tăng bát tiếng sẽ đây mình phàm át chìm lâu nay sẽ đây mình làm chân sông anh nhận nhóm Phật Bà Sát dù là bị bệnh trại bệnh đỏ nâng hà bà dường kết bị thăm mặc khăn miền phẩm bày mơn buôn văn và thăm mặc khăn hay vì nấy miền bì mơn mùi văn và thăm mặc khăn và sốt miền bì mơn mùi văn và thăm mặc khăn à bị thăm miền buôn mơn bì văn và thăm mặc khăn bộ tớ khơi phẩm bày mơn buôn văn và thăm mặc khăn hay bà dường sợ rộp máu tiếng bẩm bay mơn buôn văn bậc tham bậc khăn nâng nơi sau để bay tế cứ sạp bẹ pa pa xạ cả rồi nắng ham mình ao phơi ba từng lại từng buông cộ sa la so và sam bậc tế ao đào prum để ca bẩm bay cộ sol sạ chật tạ pa để giao để bẩn nắng ao chuẩn bị chật bọc luôn ở phô rập phẳng e tăng bột thiền là sa sơn nắng từng ao nâng cứ chỉ bẹ tu miên plen bậc đáo không bay đỏ nâng từng ao rập bọc tre sa ma sam bốt từng lại cướp bậc ông ai bảo bẩm pruin bị bay máu nó sao trâm thì mùi quật cứ áp bẩm mạt để thổ sẽ đây mình bẩm mạt đồ ní để tốn để non bật lại bảy đoạn hay bây giờ như vậy bị bẩm vật để thưa bảy đoạn nên cũng sót đấy nhôm
Atma rồi ngay đến chia sẻ kết tha bờ sân chỉ vô thật đạo vật để ăn ăn nát á ăn nát phốt đi ca đôi chân dây tha vô tận tục trao hay lập bom miên tầm lai bởi dân kết miên ấy miên tầm lai chân bệnh đọt nâng tên nhau bệnh đọt nâng đôi phan ti và phút sạc sạc đôi phan ti tâu nè bên nâng tiệt bộ phan ti tâu bên nè bên thấy dương miên phan ti mơ đầm bay dương đa tư cùng ai vùng bên tam phơi hái dương ọt bồ mở hay chưa từ sáng lúc nâng mọn nhũng chưa từ sáng lúc nè buôn nâng này hay cứ đặt khát bu hay cứ mình trâu trâu phải trai bày đọt tê bị rú phải trai bày đọt chỉ cô miên ấy ai cả xa ấy nè prai lơ bị phộp lúc ấy ai mau phủ cai chieng cầm pi phải trai bày đọt nâng ọt so nhôm ọt ở bên ấy một cái chương bật trai bây đoạn nâng tên cứ lọ ô cái lê nà bầu lọ ô mình tên nâng này lọ ô bây bệnh bột đi ca bó phụ bột đi ấy dương an đôi nâu nông phụ sốt đó bây giờ dương an rương rào khá nâng xong bay mới đôi dương nâu cho môi phụ bột dần hay đôi bây giờ bọn xong đá anh kia tha ấy đôi prisma xam bột nâu câu đa kia ra sả la ni pre maha văn và ông chùa bị khẩu tương lai pram rồi ông và ông miên phật đại ca giang đi giang đi giang đi dương sầm mai mơ bằng ao chật tam từ hạ đô chưa phổ phật nâng cập bông sầm đại to cho mua dương chẳng hay dương hạ đô chưa bàn đập to pi phổ phật chẳng nâng hay rương rao ấy tra đôi và ông từ krong về xa lấy và ông từ krong cao sam pi và ông từ cái lại na na ấy vợ ông chuột này na ấy vợ ông sầm đai thua ấy nâng cứ tha đập mơ tư an mơ tư nâng hạ đôi sầm mai luôn như nâng nơi chầm môi và phốt chìm chà hành dần nâng ca để dân an ở vô chùa chật tới cò từ tu ban nơi phốt thị prạch nha chầm này đăng ấy bị và phốt sát na ấy ban sầm bài hôm nay mong vọt pra sát răng con đã chăng ร้องใส่ขมิ้งจังรวมทาเรียงสาปูรุกสลายดอจได้สนายหามีเย็นชัดเชียงคลาขนงศาสนาพุทธ